Shalom. Shalom. Horas marhita namar pungri buas borginon. Tapahohom ma martangyang nahohom mahita dalam martangyang di bagasa rohata. Amin. Nunga jupang ari pesta ima ari hatutubun itu hatta Yesus Kristus tama situtu hita mamuji debata ai nunga patar di hita holong ni rohana gabe jolma do ibana sangap mari Jehovah atong aledongan taparade jala tapaserep rohatta laho mamuji ibana. Puji hamu ma Jehovah, bari tahun hamu ma gornai, pabo tahun hamu di tengah-tengah ni akka bangso, akka pak bahenan nai. Dehon hamu ma ibana, palu hamu ma parhinaloan upuji ibana, sude hamu ale akka bangso, maredde ma hamu sude akka home. Puji ma Jehovah pasanga ma goarna. Mari dehita. Hite gorne debata ama dohok gorne na Tuhan Yesus Kristus dohok gorne tod di perbadia na tungo palangit do tanaon. Amin. Nang dapotan hanguluan na saliling-liling na do akka na makaporsya ibana jala daodo rimas ni debata disude akka na mangulahon hatana. Asa indadabe akka pai solat manang pangisua hamu akka dongan saharajaon rapon akka nabadia do jala dongan sabagas ni debata. Atong pinuji madebata aman itu hatta Yesus Kristus. Nang upasu-pasu hotu hita ragam di pasu-pasu partut dion sian banua gijang di bagasan Kristus. Haleluya. Martangiang mahita alea manami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Betlehem. Saya pinuji magwarmu nabadiai ala naung ditikir ho hami bangsom ditugu-tugu hodo hami sian haholo mentu hati uron. Jala di padomu hodo hami na holang hian sian ho gabe saur muse tu ho guk halalas ni roha do hami alani i dina di ho hami gabe maka porsai ho
asa dapotan hanguluan nasaleng-liling na hami, say jalo ma hamalation rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Renungan situasional. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata ado hatai, jala debata ado hatai, imana saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hatai do, ubahen nama jadi, jala endang adong nanggosada sian naung jadi i, naso marhite sian ibana. Marhite hataido di topa debata sude nasana adong di tanah on. Jala denggado sude di topa ibana. Dam adong namuran di tonga-tonga misaluhut. Ai di patalidahon akka jadi-jadianna do hamuliau nasian panopar boloni. Mataniari, bulan, bintang, rodi sude akka hajak-kajang mamaritahon sangap ni debata. Wahado manusia dipuji ibana do namanop pa ibana. Parsawaran ido namasa di tonga-tonga ni saluhut manusia. Marhite ido tatada domata saha kursaon. Marhite ido tatada domata naso saugamo. Marhite ido tatada nama ragam do latar belakang, bangso, kaum, karakter, kepentingan, saha produsude sifat nama rasim. Marhite ido dipatuduh debata asini rohana. Marhite ido dipangido debata asa masih tukul-tukulan hita saluhut di bagasan keberagaman. Jala marhite ido naeng dipatuduh debata hinauli dohot hinadenggan ni jadi-jadianna. Hubungan manusia dohot alam, hubungan manusia dohot sude akan nama gurdik di tonga-tonga di portidion. Mari deh kita. Baga-baga haluaon siat dosa, ndang pasobon ni debatahi tari hahulomon, ndang pasobon ni debatahi tari bagasan hagaleon,
ilu-ilu nang arsa ni roha behado baga-baga ni debata naung siniri rakon ni akka panurirang taringot tupadan hadameon na tuhita jolma Roma ho ali Tuhan palua hamion asi maroha. hehe maho marsinodang maho ay na Roma panodangmu jala hamuliau di Jehovah besar di atasmu ay idama hahulomod do makukupi tanoon jala hagulapon akka bangso alay na besar nema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamulion na di atasmu. Roma ho ali Tuhan palua hamion asi maroha. Songgop do tuau toddi ni Tuhan Jehovah ala naung mimiahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol marsuru ahu pauli-uli halak parroha na bojok maniktikon haluau tuhalak na tarhurung doho tuhalak na tarate buha ni hurungan. Roma ho ali Tuhan palua hamion asi maroha. Buhaan nama disi matani halak nama pitung jala marbinege bahenon na pinggol ni akka nanengel dapotan hilas dohot las ni roha do nasida maporus ma akka arsak dohot hoi-hoi ndang be male nasida ndang be mauas ndang be ditinggang las niari nasida jadi apusan di debatama nasa ilu-ilu siam mata nasida ndang adong be hamatean nang arsak ni roha nang anggu-hangguk nang nahasit dang adong bedisi ay nunga salpu sudenai. Roma ho ali Tuhan palua hamion asi maroha. Satak karisap lelengna putadikon ho alai papungokku doho muse marhite-hite akka asin roha godang gopul dohot anak ni biru-biru marsaroha majapal jala singa manggagat panabian songol lobu jala uluk nama kanguluhon orbuk ndang be majahati manang mangago disadok dulokku ida ma dengan nai dohos sonang nai molotung pungu sahudulan akka namarhamaranggi songon nabur di Hermon nama baur tu akka duluk Sion ay disido di parbaga Jehovah pasu-pasu hanguluan saha rodi saleleng lelengna. Roma ho ali Tuhan palua hamion asi maroha. Atong tapuji ma debata naung mangaleho padanna tuhita sadarion sahat ma hatai tutong atongatta. Amin. Marebe.
daging hatai manang barita Natal. Didok akka perhapistara siap purba do, di dia do raja nai baru tubui, adidok panurirang do, Yaho huta Betlehem apala tung mamet hu di tonga-tonga ni akka huta na di luar Judea, ai hodo huta haroroan dirajai, namar mahan Israel bangsoki, dungi borhak ma akka perhapistaran sian purba, dung di ida nasida bitangna di tano habisaran, borhak do nasida tu huta Betlehem, laho marsoba tu raja naik baru tubuh. Jadi adong ma marborngit di ladang dari sini akka permahan mengingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida jala marsinodang ma sangap ni debata kumaliang nasida. Didok suruh-suruh anima unang ma biar hamu ainang tubuh do dihamu sabornginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani atong di bagasan sadarion taukak marohata asa tubuh Kristus jala maringanan di bagasan rohata. Pagalak lilin Roma akan naung di dapat nakinin lau pagalak lilin.
Mari damai hita, jala di pamaten malampu. Sahat barita nauli tutonga-tongatta nunga saorbe panodang bolon dohot hita molo dilehot debata tu hita sada selehon lehon na arga di bagasa ngolutta ima Yesus Kristus anak haholongan nai ahama anak talehon songos sada pilihan na arga tu debata Olma alusinami patarida honong wolu somong sada huria hani ima huria na martoinia rap jongjong, rap kudul, dongan sahapos selatan. Asal tariga nak pasada debata kami di bagasan padidion nagadian. Molo dilehon parhapistaran sian purba imasere hamijon dohot aka na angur. Ahama nak talehot tu Yesus Kristus na baru tubui. Dinaro suru-suruan madapoton aka parmahan na adong disi jala dibaritahon suru-suruanido na tubuh Yesus Kristus di huta Betlehem lahodo nasida lamar sobba molo di bagasan sadarion sahat barita nauli tutonga-tongata ahama alus tadisi Olma alus nami songon parmahan na di huta Betlehem naikon lau dohani mamaritahon barita nauli usa lulut bangso asas mbe manada Yesus Kristus do raja na sinurunya debata ama laho paninggaton kita kidebata jala desima tarida songsada huria hanu ima huria na marturia atong tapahohom ma satokin jala tarimangi ma padan nok tapasahat tu debata pinuji maho ale debata nang mangaleho selehon-lehon na arga dihami ima Yesus Kristus nagabe raja di bagasan ngulu nami amin nasa ma padok hata siam utusan diakonia sosial parhaladu
Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Selamat merayakan Natal Diakonia madihita saluhutna. Selamat Natal, Mak. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di tonga-tongani perpunguan perayaan Natal Diakonia di Borninon. Mau lihat di Tuhan alahipas dohita sude ro sian bagas tabe marsaur rap dohot akadongata di bagas joroon. Saluhut nai alani asi dohot holong ni rohani Tuhan alani tamama tutu pasahatota mauliate tutuhani. Ima di hari koton huria pasahaton simpatik dohot peduli tu akka ruas ni huriata natongon parjolo ikon sasada inang manang amang sonari roh tu parpunguanon alai dang gabe marpakurangi inian dilas ni rohatta di Borninon alaniaha nunga tubu Yesus si palua namangalehon las ni roha tu sude jolma naolo majakko nibana haroron yakka namarpung di bagasan Borninon patadahon rodo hita saluhut nama jakkon si paluai alani toktong mahita marlas ni roha olat nion rodi salileng ni leleng na toktong marhahi pason toktong mahita marhaposat tutuhani sahat rodi tutiki tiki naneng ro loason ni tuhani do pehita mar saur tutiki tiki naneng ro di perayaan sisongonon atong taha mau liatehon ma dengan basa ni tuhani tuhita marlas roha mahita saluhutna nunga tubuh si palua tubuh maibana nang di bagasan rohat taganu marsada-sada iman naboy si pasaton nami di bagasan Borninon mewakili parhalado ni Uriata HKBP Resort Jeruju. Horas madihita saluhutna, selamat Natal madihita saluhutna. Mau liate. Jadi saat mahita kenapa saat diakon sosial yang menami nanami masalah doroha di patu pahuria tupe sosadia bilangan na penatu panihuria mapelas rohani akainang nami terlumu bima setoktong ihot tuhani manggong kopita di ngoluta na setoktong dope di pasahat jadi usaha maka gor-gor naison tupe soro nasida moliati do tadok tuhan di pas nasida saat tutikion jala juon nami do guarna tupe soro bali mahalak matu jolo di pasahat parhala dowe manon songon diakono sosial na perjolo hujuhami masian uik Bethesda nomor sada inang nyonnya situael nababan boru silalahi nomor dua nyonya FT Sirait boru marpau nomor tolu nyonya ka manurung boru simajutak nomor 4 inang nyonya Haryanja boru si Manuk Kalit nomor 5 inang nyonya Asinaga boru Libong molotuk soro pena ba dipas nasida tong dan non pasahatot tatu nasida namangihut inang nyonya Bakara boru Nababan sampai Tesda inang nyonya Beselitonga boru Hutagawol inang nyonya Simajutak boru Siahan amang Katari Horan boru Simorakir nainan inang nyonya Manurung boru Siagian inang nyonya Gultom boru Tabunan Kalau sorot itu anak konihuria ma ima Victor Sahatua Manurung sa Bethesda dohot Jericho Poltak Sinaga
Namangi hukma tu uik estomihi. Nomor sada inang nyonya situa pe butar-butar boru manurung. Nomor dua inang situa asirait boru marpaung. Nomor tolu nyonya hahutasoit boru siregar. Nomor opat inang nyonya beta bunan boru napitukulu. Nomor lima inang nyonya MH hutagaol boru siagian. Namangi muse inang nyonya asinaga boru sitopul. Namangihut inang nyonya esaragi boru sitopul. Namangihut amang P sirait boru butar-butar. Namangihut nyonya EP si hombing boru manalu. Sahak mamuse tuek ek Saudi Juhai magwarna nomor sada inang nyonya Gultom boru sianipar. Inang nyonya B hutabalian boru aritonang. Inang nyonya dihasir regar boru tabunan. Inang nyonya J sitopul boru manalu. Inang nyonya lubat tobing boru harianja. Inang nyonya El Raja Guguk boru siregar. Amang Hartono Sinaga boru simorakir. Amang R A Sinaga boru hutagalung. Amang R Sidabutar boru si hombing. Inang nyonya J si burian boru si bolon. Inang nyonya T pasaribu boru hutabarat. Namangihut tu Maranata. Juhai magwarna inang nyonya situage samosir boru siaturi. Inang nyonya situawe siagian boru tabunan. Inang nyonya asim bolon boru aritonang. Inang nyonya asim bolon boru aritonang. Inang nyonya BH siregar boru sibolon. Inang nyonya Kasi majuntak boru simamora. Inang nyonya M nababan boru silaban. Inang nyonya PP hutajulu boru turnip. Inang nyonya R doluk saribu boru manurung. Inang nyonya RH Gultom boru samosir. Inang nyonya SA sirait boru pardede. Inang nyonya TE silaban boru marpaung. Inang nyonya TP siagian boru manurung. Amang B tupal pasaribu boru siboya. Amang H pajahitan boru simajutak. Jadi malatima itu hatta ima songor ruasta di hokop tu hatta natal dekoni sosial di bagasa borginon. Lalu timatarat tamaret demahita.
martangiang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti roha ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita. Selama hari Natal madihita saluuna. Damang dainang naniaolongan ni Tuhatang. Hata ni Tuhata dihita di Borginon. Tersurat ma di Yohanes Dutulu ayat 36. Songonon ma didok disih. Naung dapotan hanguluan nasa liling-liling na dong na makaporsiay anaki. Alay nasa manguloy anaki dang idaw ni hanguluan. Saya namiyad do tahir rimas ni debata di ibana. Wala ni dong saha ni terpukta. Hata ni Tuhata di bagasa tikyon manungguli tuhita ima. Asa ganup hita mangulu di namarhaposan tu debata. Marhaposan tu debata di ngulu si ganupari. Marhaposan tu debata di ngulu nang partotio. Jala marhiti-hiti turpuktai di paingok disi aka naung dapotan hanguluan saliling-liling na dong akan nama kaporsiai Tuhan Yesus, akan nama kaporsiai anaki. Jadi mangolu do ibana dihanguluan na saliling ni liling na akan nama harporsiaon tu anaki. Molo adong naking suku-sukun tu hita marhite-hite liturgi nang peliturgi responsoria hita saluhut na adong mahita na mga lusi naking diguritod disi omma alus nami pataridahon ngolu nasa huria hami imahuria na markoinonia. Jadi orang yang menerima Kristus, menerima Yesus, hidupnya pasti bersekutu. Bersekutu lapatanna martangiang, marsaur, marsada di tengah-tengah ni Tuhan Yesus Kristus. Molo ni parwahon aka ruas ni huria kanang tumua kana matua di hari kotonodo bersekutu di dalam gereja. Yang di bagasan huriai jala odo nang tugu-tugu tu hita di bagasan partikianon asa cetoktong hita mersaur dohok debata dinaung tazakon Kristus di bagasan ngoluta namang iyo muse di sukutumba muse naking ahama na pinatu pamung songon parhawisaran nasian purbanin na taalusi huria na mardiakonia huria na marasiroha huria na setoktong manangyak ko dongan na mapargogoy dongan na. Jadi moloy bain borginon ima Natal diakonia sebenarnya Natalodang holan tuhita naison nadapotan parcel Natal san huria sebenarnya Natalon tu sudi huria do maneng sudi ruas ni huria alai di saat ima di saat huria ima parcel dang diakonia teh diakonion
seakan-akan heran nagali ati bergugu do hubereng sudion akan semangat do sudi hubereng heran nagali di ekonomi lebih baik mata dokon parcel mate parcel hadiah Natal dari gereja dang na mengurupi mulu pangurupion bahasa dia menot horoni nai amplok munai pola sadia alai mulai dokon parcel Natal ngebel gebi maneng nasa dia be sini hadiah Natal na hojalo siat tonga-tonga ni huria nasian debata alai di kategori hodotongi di diakonia sosial jadi marhite-hite ma takas dohonon di bahasa huria tu hamu noaing parcel Natal patuduhon lasni rohani huria lasni rohani hita saluhudna nasahuria boy hita marsaur di tonga-tonga ni huria tong gabi masih tangyangan ma masih rupang ma masih tugu-tuguan ma dilehom matu hita saunari hadiah kado Natal di sian tonga-tonga ni huriata jadi manang nasadia bei balas maruhat taman jalo yak kamang kena dang naboy mangurupi asa gabe marusaha daw alai holan nama bailas ni roha doi ala molonung atubu las ni roha sianido semangat lau madalani ngulu si gano pari dang nama ngarukar si dangolon gabe tangis semua apa namar Natal do hita daw dia do ini adalah kado Natal dari Tuhan melalui gerejanya HKBP Jeruju. Di sukum mese molo nang marhaposa dohamu tu debata. Ahama nang dibain hamu sangon parmahan na di huta belemi ninna. Talu si mamuse disi songon huria hami huria namar marturia ma. Namar marturia ma lapatannya yang selalu memberitakan Injil kepada orang lain yang selalu memberitakan haluan naung tarapoti hangoluan nasa leleng-leleng na naung tajaloy na king tababuah may tuaka na humaliang na jumonok ima tuaka pinoparta tuaka si solhot tuaka na humaliang ta molo na ubalgana sian tonga-tonga neng odota tapa buah-buah mah bah tadani haluau na ibain ni Kristus di portibion hujalo do hujakot do ima kado Natal sian tonga-tonga ni huriai tapa buah tuaka pinoparta mulu lau majalo nau tahun depan bekodok do hamuna dah ayar gahiat do dieu dang holan haluan perdagingon no haluan pertodiot do dieu ai sahat tuau iba perbu ni hapor siaun nani hangoluhon ni huria ima namar diakonia dohot namar marturia jadi berita sukacita ikon tababua-bua mai tuaka nahumaliangda alai nagumodang patudota nang tajangkon Kristus di bagasang ngoluta pagumodang patudota ima hita ruas ni huria na setoktong marhaposan tutuhani dapola hata honotonom alai dihanguluhon dapola dohonon ay marhaposat tutuhani doau dapola alai dia no dihanguluhon ima nama kanguluhon parsaorang nama kanguluhon naking namar diakonia pangurupion panungunuguon nama mangulahon musi ima naking nama maritahon barita nauli di tonga-tonga ni ngoluna jadi kamanga kainang kamanami di son namar diakonia hita saunari di pasat huriantai
dang na makarukari i malungun ni roha alai na mandokod do di ingot Tuhani do hita sudi marhite huriana akan marhaposan tu ibana manang naape no ay pergumulan muna di tonga-tonga ni ngolu muna nasa halak muna nama apalagi dang adong yang nakon na di saping na tunga hape marhaposan tu jahuba martangiang tu jahuba marparsauran tu jahuba unang ulo gali unang ulo sa ituki unang ulo sa mangarimangi naso nasiat debata alai marhaposan tu jahuba ma hita saluhutna amanami inanami mangadupi akarosoni akani hamaulon di tonga-tonga ni hasyangano unang alani hamauloni gabi sutaoloi anaki aido naking di bagasa turpukta doko si alaina so mangoloi anaki dang idaoni hanguluan na marlapatan akan nasuulo marparsaoran akan nasuulo marnasiroha akan nasuulo mamaritahon barita nauli akan nasuulo manghulahoni dang namangoloy anakino ni jaladang idaon ni akahanguluan alay mulut tatsuba mazolo ditiki somasa pandemi ditiki somasa aka sorimagoon tiki gudang doa pe aka parsaurata lau disido hita terhibur marsakian hita sajabu songona arokian baha pikirat sajabu alay alalau tu ina kamis termalu alalau mosetu munguan akapunguan marga termalu lau mosetu permingguan nama ng pertangyangan wek itu termalu hauma warna ditadda anguluani alay coba majol semongkop pita terus coba majol holan na marukil hito terus dan berusaha ibana mangului Tuhani di bagasang nguluna holom do portibio beringon deh dang boy mardala di ibana tu sampai tertuk-tuk ngamatua ala dang sitiruon ina kan ngau benon alai pertuktuhan do molo di bereng tu dia be maila molo sohya marparsaora molo sohya marasini roha molo sohya mamaritahon barita nauli marhite-hite parangena jadi holom dong moluna saina miad do tahe rimas ni debata dia kasih songoni jadi diturpuktai dina perjoloi mahita daputan hangoluan saliling-liling na do nama kaporsiai anaki nama kaporsiai anaki dang holan madokon au porsea sampai 7 hari ama anak dotot di porbadia alai akan namar porsea yului ma anahi koinonia bersekutu diakonia bersosial marturia memberitakan Injil kemanapun dia dang holan sian hata alai sian parangena marhaposan tu Jahoba mahita amin martangiang mahita Jahoba debata amanamina marhabangsa di benua gijang mau lihat teman Tuhan didengkan di basam nabui hubigi hami hatam ima sada baga-baga sada nanghuhang nguluhon habi
Iman na bersih hami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ibana naro sian banua gijang. Merubakon jolma. Gabi mamaritahon barita nauli. Pola ikon mate. Alai hehe do muse. Melau paluahon hami. Asa mangulu hami di hangoluan nasa leleng ne leleng na. Odo haporsion nami Tuhan. Ramoti mahami. Marhiti todim. Asa sotoktongi. Mian di tonga-tonga ni. Roha doho perngoluan nami. Hatam mamudai hami. Molo nang porsia hami. Pangului mahami dianaki. Ima namar parsaorat dopako. Namar parsaorat dopak akan namar haporsiaw. Dohot namar hasiroha. Tuaka nagali. Dohot nama maritahon barita nauli. Tuaka nahumaliyang. Marhite-hite na setoktong hami marhaposan tu Jehovah. Ima puda nasehat nahubigi hami marhite-hite hata. Pergugui mahami maparangehoni. Apuli matuhan ruas ni huriam. Terlumo bimana pungu di parsauranon. Mulu adong arsak di bagasan rohan. Pergugui ma. Mulu adong sahit di pamatang. Ramoti ma. Asa setoktong mamaritahon. Ima barita las ni roha. Maneng pangajarion. Marhiti-hiti hatam. Tuaka pinoparna. Pergogoy matuhan akayanakon. Nang jumolo ditadikon ama. Siat tonga-tonga ni keluarga. Pergogoy ina maparjuakon akayanakon. Molo pe ikon sahala na mangalugahon. Ima rumah tanggana. Pergogoy ma ama di tonga-tonga ni keluarga. Molo ikon sahala na laho mangalugahon. Solo ni keluarga. Marhaposan tu Jehovah mahami. Apulima akka namarsa ruas ni huriam. Nasubuy ubering hami. Nuaing rapak do hami. Ima ala ni parsahito. Ima ala inang. Nyon yaw tajulu boru turni. Upal masahit sa pamatang. Pergogoy maruas ni huriam nasoboy dohot tu parsauranon. Lai anggo barita nauli. Parsel Natal. Nasian huriam. Pasahaton ni huriam itu nasida. Ha samarlas roha nasida. Ni tonga-tonga ni ngoluna. Pergogoy ma perhalado ni huria. Sian song leader. Multimedia. Organis parhalado kapandita laho mamaritahon barita nauli marhiti-hiti akapajon nami kanu marsada-sada o matang yang nami Tuhan di bagasan Kristus si hokop si paluhami anak haholongan ni roham martangian hami amin marid de mahita dapapungo mapeliata. Go
raton hita tu sudi ulauta alani i unang mabiar hita sai didongani debatado hita di bagasan koluta marhiti ti Yesus Kristus naung tubuh di bagasan rohatta. Togu-togu mahami asa terbahen hami jongjong lau mangadopi pargulmiton ningolunami namaragam. Unang paloas ganggu rohanami, arahon hami tua depanmu, asa unang madau hami siadalan hasitonganmu. Ali di batang hodo pamuhai jala hodo na pagucuk hosa leo na gogon tu hami asa unang terlalap hami di parlalapan asa rade rohanami majakon ho maneng sadi hari peho ro lau mangalap hami. Hupa sahat hami mangolu daging nang todinami tuho, asa unang marisuang hatu tubuh ni anak haholonganmu, lehon tu hami habisukon, asa margogo hami laho para raton barita nauli tu saluhut bangso, asa unang marisuang ngolu nami. Ali Tuhan tangihon pangidon nami asa marhiti iti lam marbungaran harajamu di tonga-tonga ni huriam songoni nang di tonga-tonga ni bangso nami martangiang mahita. Ali di bata ama nami na di banua gijang odo haroroan ni salut seleho-leho na dingkan don nasa ulibasa na mauliutus upasat kami masa na lohom itu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabi uak na khusus di jolong pasu-pasu mai ramotia saperhasyang hami pilihanon pati bulhon harajamon tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marwa nami marhiti hito todim asalam tada hami godang ni sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok mau lihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rap hita mangidu di tangiang aliyaman nami aliyaman nami na di banua gijang sai pinorbadia magwarmu sero maharajomu sesaut malo meruham di botongon sono bone gijang leo matu hami sero hangoluan siapari sesa madusa nami son panesa nami di dosa dengan nomor dosa tu hami unang hami tu giyo tu pangujunan walua mahami sian pamago ai horon na punah harajaon do tagugon rodi hasangapon saliling-liling na amin. Sini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani debata amata do parsauran ni tod di perbadia mana mangaramoti dohot nama masu hamu saluhutna. Selamat Natal Mandihita. Selamat Natal matutu. Horas masa luhuna. Horas.